Latihan untuk pukul kipas, guys. Abang kipas. Emang, tunjuk lah, Bang, kipas model. Antrian. Ah, ini contoh barang, nah. Ngantri. Sehari dapat berapa tanya? Sehari dapat berapa, Bang, pukul kipasnya, Bang? Kalau di hari Jumat, kalau Jumat lumayan lah banyak. Hari Jumat banyak ya? Dapat cak 20 kipas. Nah, ini contoh barang. Apa? Sabar, oi. Ribut. Katik je. Duit 10.000 beda katik aku. Ngiru lah kalau. Duit kecil.